izinto ke efuneke sizisi lithi iBhayibhile mose yanganani ngolwango olungcwele lithi iBhayibhile haleluya kodwa xa sifika haleluya alumkela wona obhinqileyo mgebe mfana wona haleluya lumkele balumkele mtshana letishiya balumkele okeziwe abafana nesingafuni haleluya ungasokujijelana nje namantombazana nje uzawumatha umfana lokho ebhijele namantombazana uyamatha haleluya nje lapha emisebenzini ufike nje bhuqalaza uthi hayi bani hayi nasemsebenzini uthi hayi bani ungafuna ukubanjwa nje ubanjwa nje nqandi olisela abangekhoyo phakathi kwethu tata umkhungo uphangele yo tata umnuko bomkhungo haleluya ndixolisela ulapha haleluya uba umnuka uphangele haleluya bantwana bakaThixo nje bonke haleluya abangekhoyo baxolisileyo nabangaxolisanga sisiyoliso ke nosiziphamele bagodukile bebe emngcwabeni uyongcwaba haleluya asiphe yena naye uvelelwe ngumphanga naye sayovela haleluya bonke nje abantwana bakaThixo uMaxaba nobuphangeli mlandeli uphangele njalo abangcwele bonke ningababoniyo phakathi kwethu zizinto ngezinto haleluya besingekho ke apha kule veki ephelile besingapha ya eKraaifontein haleluya theko ushunyelwa past ayabonakala kwawushunyelwa ngo-25:02 haleluya anizange ushumayele kwamza izoshumayela haleluya kodwa ke ndifuna nje ukugqibezela le nto yakuveke ephelile haleluya le nto yakuveke ephelile ngoba ifike yanditya senisendlini haleluya yanditya senisendlini siyashumayela and ke ngoku lapha ekushumayeleni sinesifiso sokubabona abantu bonke bekhula haleluya nansi ilangazelelo lethu singashumayeli nje kanti imbize engayoneki kubonakala umahluko haleluya kufikayo namhlanje abe nomahluko kokudala ekhona haleluya ngoba uyabisiva indlela obamba ngayo haleluya last week in terms of zibala ke izinto ezizokusiza ezizakukhulisa ezizakwenza haleluya ube ngumzalwane oqinileyo haleluya ndizibalile ke futhi zayi6 sikhonze eKraaifontein zawubala zibe ntathu namhlanje haleluya ndihlale phansi uba umzali azoshumayela haleluya tell last week 1 into ezonceda ukuthandaza haleluya 2 into ezonceda ukuhlanganelana nabazalwane haleluya 3 into ezakunceda ungabi lithandamani haleluya 4 into ezakunceda ungamkhonzi uThixo ngobutshomi haleluya because once wakhonza ngobutshomi ichomi yakho isenongafuna ukuphenduka kule nto wena ube willing uzaqathi ichomi zamthina uchomi wami haleluya kanti le into awukhonzi ngobutshomi haleluya ungabe lithandamani haleluya zizinto besizibalile ke kuveke ephelile satsho sathi uphulaphule isazela sakho haleluya xa sithi hayi haleluya sazibala ke kodwa ke namhlanje masiqhubeke nowam lithi izwi lenkosi benikade nisitya istaff esithambileyo kodwa ngoku funeke nidle esiqinileyo haleluya siyambonga uThixo haleluya sisitombi ngoba ilixesha abazalwane kufuneka xa zingena intombi haleluya zibona intombi eziqinileyo ezimileyo haleluya ngoba uyabona mbanga usathana kunento akayenzayo abenza abazalwane babe ngabazalwane abagusha izinto ubona omnye uzothi xa ithetha kohlobo sisitombi athi abekeke ndiyithethe ke mna ke le mandandihlasana haleluya le nto ifihla izawuzala ngomso andizakosela haleluya ndaba yi-backslider ndaze ndenza ibubi ndaze ndafaka indoda endlini kodwa ndiyambonga uThixo ngoba ndimile
loo nto izayenza khona nto ezawuphinde rhacela uphinde libuya ngoba uyayihlazisa. Haleluya. Oh, ngoku usayigushile ngapha sokuthiwa sephinde uhlala nenye indoda lo. Haleluya. Yaphumuka emhlaliswaneni, yaphumuka ebuxokini, yaphumuka ekuthandeni amankazana, yaphumuka ekuthandeni amadoda angiseba. Haleluya. Akakutheni wazihlaza kangaka. Haleluya. Ngele xesha uyiphakama uyikhula. Haleluya. Nansi ke into epho ndiyakhona namhlanje mani baluli beyodwa. Haleluya. Ebalulekileyo emzalwaneni. Andifuni ukushumayela mntana, nangu uba umzayo uzawushumayela. Uthi ulo mfana bethi oh nangu umgili. Hayi ndithi mandiphathe lena mgebe. Ndingaphakami phaa ndingenaBhayibhile. Haleluya. Siyayifunda efonini kodwa iBhayibhile yona litheni? Ibalulekile. Hayi siyazi uba ungayifundi kodwa iBhayibhile. Ngoba ifoni nyani yakwenzela enye into ningasashumana ukuthi to WhatsApp. WhatsApp is apha manje ndithi bazagqiba WhatsApp apha aphindise yonke le message. iBhayibhile libalulekile. Haleluya. Ube neBhayibhile funda iBhayibhile. Uyabona le ifake epokothweni ungazona ukuyaphi. Xa uphethe le iBhayibhile uhamba phaya uqomba nongakwaziya ukuba umzalwane lo ubheke ecaweni. Phatha iBhayibhile yakho ngeconfidence ba ndiye ecaweni ku. Haleluya. Haleluya. Masifuthi ivesi ibe yodwa bancane. Kuthele le ndiyithethayo ndiyicacise ihlale phansi andizoshumayela. Ncwadi yezenzo 16. Bhathela ihida namhlanje komntu uzawuthi uyagodola. Awushunyayelwa. Haleluya. Ncwadi yezenzo 19. Izenzo chapter number 19 verse number 18. Lo verse yodwa izenzo number 19 verse number 18. Uthe uMaxaba ethetha apha sine conference wathi yabona ibandla liyabonakala ligcwalelwe ngabantu abatsha nintsi khona abangekhoyo banintsi. Wathi futhi akululanga ukwakhokela uhamba nabantu abatsha. Abantu abatsha ke banezikili zabo. Abantu abatsha ngochwepheshe. Haleluya. Udawululanga. Now kufuneke ngosinicebise ke abantu abatsha. Kwenzeka ntoni baza? Siyifumene izenzo chapter number 19. Haleluya. Enye yezinto ke abantu abamfuneke nibe careful, nilumkele. Usathana enifuneka ube careful, be careful mbanga. Be careful ongezwe mntanami. Nibe careful lisa. Yabona abahleli wabini phana, yabona bayafana ngathi udadu wabo nodadu wabo. Haleluya. Nawo abantu bethi bayafana. Haleluya. Be careful ayamntanami, be careful. Haleluya. Yabona njengoba xa ukhonza ungumntana kaThixo, uSathane uyalwa ngandlela zonke, ufuna usibuyisa emva. Haleluya. Now enye into ofuneka uyilumkele xa ungumuntu omtsha, balumkele abantu ababhinqileyo mbanga. Haleluya. Balumkele abantu ababhinqileyo mgebe mfana wam. Haleluya. Lumkele. Balumkele mtshana letishiya, balumkele ongeziwe abafana. Balumkele. Haleluya. Balumkele. Yabona apha enkonzweni siyakhonza kumandi. Futhi kunezinto ke efuneke sizisi. Lithi iBhayibhile mose yangalani ngolango olungcwele, lithi iBhayibhile. Haleluya. Kodwa xa sifikayo funeka into kubekho into esizilumkelayo nesingafuni. Haleluya. Ungasokujijelana nje namantombazana nje uzawumatha. Umfana lokho ebhijele namantombazana uyamatha. Haleluya. Babulisa odadewenu manje kakuhle. Haleluya. Inyama leza kubhida mfana wami.
Haleluya. Lumkele balumkele aye mfana wami osubaze bewugijela nje sifikeni nje baziyakahaga hayi man. Haleluya. Bawenzeka ingxaki. Haleluya. Simulise nje kakuhle yabona ke mina benchilo pha ngithi uma Mteleza Maxaba izintombi zapha kude elalini sikhula sonke pha. Haleluya. Haleluya. Nawe ke ngoku sikhonza apha Mteleza Mama Umhlane umyena ke sifana kakhulu nobani ngazange nimbona apho. Haleluya. Bawudlamini sifana kakhulu bekade ihlala bebheke family yakhe nansi lapho nabantwana bakhona mama kapitata mama ke kuphangela Mama Mteleza umyena ke sifana kakhulu sizothi noma ungazange umbona apha enkonzweni. Haleluya. Futhi banithembe kakhulu into endisho ngayo uthetha Mama Mteleza notata Umhlana andithembe gqithi bayamazi mashiya impila kayiphilayo bayamazi. Haleluya. Haleluya. Kodwa ke masithi ngokumzekelo ukuphuma icawe apha siphuma sibuya phansi egeyithini ke siyavalelisana ndithi ke baba ke Mama Mteleza ndibe sendiyamola ke ngoku Mama Mteleza ndimthathe ndimbeke esifubeni athi gqi Mama Mteleza edlula nje ke hayibo moshiya kanti uthetha uba simthembe kangaka abafazi bethu benza lento pha. Haleluya. Na kuye kuhle ke siqonda hayi mayibonke mama inkosi siyabulela nikhona siyabulela. Haleluya. Ngozondini haleluya. Haleluya. Athi bawudlamini Baba Umhlana hayi bomashiya ndikuthembe kangaka. Haleluya. Kodwa into esizikhuselayo lithi iBhayibheli yakanani ngowango kodwa balumkele ongosiwe umfana wami abafota umntana abafana. Ndibona nje lapha emisebenzini ufike nje bhuqalaza uthi hayi bani hayi nasemsebenzini uthi hayi bani wafuna ukubanjwa nje ubani ubanjwa nje nqandi. Haleluya. Nqanda mgebe nqanda zizinto ezanceda abantu abami eso ungasukuvuyela nje abantu ubanjwe esifikeni dekhe. Haleluya. Haleluya. Jonga uba uqile xa uthi hayi wasake endlini okanye icinga hayi uqile wahlala ngomlilo. Haleluya. Masifunde ke le